Mari ras kita ertoto, gelah sibenaken kebaktinta. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, isehken kami bujur man bandu, Bapa, erkiteken igejap kami kekelengenndu si tetap nemani kami seh bas paksa enda, Bapa. Kami kerina lit i bas mejuah-juah erkiteken Kam tetap si ngarak-ngarak kami. E maka ertoto kami, Bapa, i bas kami ndalanken ibadah kami i bas wari si sendah enda. Mindo kami tetap perkuah atendu, Bapa, maka Kam reh ku tengah-tengah kami. Berendulah KesahNdu si Badia si erdahin ku bas pusuh kami sekalak-sekalak. Rikut pe Kam si masu-masu kami, bage pe kerina jabu-jabu kami, i bas kami ersembah man bandu wari enda, Kam tetap nemani kami. Ertoto pe kami, Bapa, nandangi kemahenNdu si i bas wari enda maba kebaktin enda, bage pe si kentisik nari ianehken kataNdu ku tengah-tengah kami, Kam si masu-masusa, Bapa. Gelah alu bage kata si pesehna kari man kami kerina, banci jadi pergegeh man kami. Bujur Tuhan, Kam si mimpin kami, i bas kami menaken kebaktin kami i bas wari enda seh pendungina pe. Alemi kami, Bapa, bas salah dosa kami, gelah kami tetap metunggung i adep-adepenNdu. Enda pertoton kami, Bapa, reh kami arah AnakNdu, Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Rogate, si ertina ertotolah. I bas buena perbeben geluh i doni enda, megati kal erbahan manusia mbiar, kote, dingen eraru ate. Tuhu, labo manusia ngasup mulahi bana i bas buena perbeben geluh. E maka arah kebaktin enda, ate Dibata nuduhken maka Ia me temanta arih arah pertoton. Gelah lit pengarapen ras gegehta ngalaken perbeben geluh. Mari dage kita ngadap man Dibata si jadi temanta arih, si mereken serpang pulah i bas kita ndalani perbeben kegeluhenta. I bas gelar Dibata Bapa ingan guna nehken pertoton, i bas gelar Jesus Kristus si ngajari kam ertoto, ras i bas gelar Kesah Si Badia ertoto man gunandu raduken kerina tendindu. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Tapi adi ertoto atendu, bengketlah ku bas kamarndu, eruk pintun jenari ertotolah man Dibata si la idah e. Dibata si ngidah perbahanenndu e mereken upah man bandu. Matius 6 ayat 6. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia alu radu ras kita rende, Kitab Ende-endenta 270 ayat 1 ras 2. Seh kita ku bas pengogen Kata Dibata si pemena, si buat i bas Lukas, Lukas 18 ayat 1 seh 8. Iogeken kami i bas jenda nari. Perumpaman diberu si enggo mbalu ras hakim. Kenca bage guna ngajari ajar-ajar gelah ia ertoto rusur maka ola peltep pengarapenna, ituriken Jesus perumpaman enda nina, "I bas sada kuta lit sekalak hakim si la erkemalangen man Dibata dingen la erkeleng ate man manusia. Lit ka pe i bas kuta e sekalak diberu enggo mbalu. Ia rusur reh ndahi hakim e janah nina, 'Sampati min aku i bas perkarangku nandangi imbangku.' Ndekah la nggit hakim e, tapi dungna nina i bas ukurna, 'Amin agi aku la erkemalangen man Dibata dingen la erkeleng ate man manusia, tapi perbahan rusur aku igangguna, kupejori gia perkarana e, gelah olanai ia reh rusur dingen igangguina i, dingen dungna iraukna ayoku.' Iterusken Tuhan nina, "Begindu kai si enggo ikataken hakim si la bujur e? Makin ibegiken Dibata nge kalak pilihenNa si erlebuh suari ras berngi mindo penampat man baNa? Melawen kin Ia nampati kalak pilihenNa? Kukataken pe man bandu, pedas nge iberekenNa keadilen man kalak si mindo man baNa. Tapi asum reh pagi Anak Manusia si suruh Dibata, lit nge pagi idapetiNa kalak si erkiniteken i doni enda?" Terjeng jenda. Mari radu ras kita ertoto, kentisik nari kita megiken Kata Dibata. Ertoto kita. Tuhan Dibata si mada kerina kegeluhen kami, reh kami ngataken bujur bandu Tuhan i bas paksa kesempaten enda. Sebab tergejap man kami keleng ate Tuhan si tetap ngarak-ngarak kami, si pengasup kami ndalani wari-wari kami. Amin i bas erbage-bage tantangen kegeluhen si iadapi kami bas paksa enda. Tapi yakin percaya kami, Tuhan, labo pernah kami tadingkenNdu. E maka i bas paksa enda tole ate kami pegegehi arah kataNdu, pasu-pasu kataNdu. Bereken man kami pengertinNdu, ajari kami bas pembabai Kesah Si Badia, gelah kataNdu e jadi gegeh gelemen man kami bas kegeluhen kami. SerayanNdu pe si pakekenNdu paksa enda, Tuhanlah si masu-masu, Tuhanlah si ngurapi, Tuhan si mperlengkapi, maka kataNdu pe banci tangkas si peseh man kerina perpulungenNdu. Ngaku kami, Tuhan, mbue kekurangen kami. Ampuni kami, Bapa, gelah metunggung pe kami tetap igelari anakNdu. Enda pengarapen pertoton kami. Reh kami ku Kam bas sada gelar Tuhan kami, Yesus Kristus. Amin. Renungenta bas minggu enda ibuat i bas 1 Kronika 17 ayat 16 seh 27. 1 Kronika 17 ayat 16 seh 27, iogeken kami Kata Dibata bagenda. Daud ertoto ngataken bujur man Dibata. Kenca bage lawes Raja Daud ku Kemah Perjumpan, kundul ia je ertoto nina, "O Tuhan Dibata, aku ras keluargaku la metunggung ngaloken kai si enggo ibahanNdu man bangku. Tapi genduari tole denga ka ateNdu iberekenNdu, o Tuhan Dibata. Kam erbahan padan kerna kesusurenku i bas tahun-tahun si nandangi reh. Janah Kam, o Tuhan Dibata, perbahanenNdu man bangku enggo bali ras man kalak si mbelin. Kai denga banci kukataken man bandu, itandaindu nge ise aku. Tapi bage gia ipehagaNdu aku suruh-suruhenNdu. Peraturennduningen sura-suraNdu kap erbahan si kerina man bangku, janah ncidahken kinihaganku i bas paksa si nandangi reh. O Tuhan, la lit ise pe bagi Kam. Gelgel nari enggo meteh kami maka Kam ngenca Dibata. La lit bangsa si deban si seri ras Israel, si ipulahiNdu i bas perbudaken nari. Lako njadiken ia jadi bangsaNdu jine, arah perbahanen si mbelin ras mejin si ilakokenNdu man bana. Mahanca i japa pe Kam terberita i belang-belang doni enda. IpulahiNdu bangsaNdu i Mesir nari, jenari ipelawesNdu bangsa-bangsa si deban sanga bangsaNdu reh nciatisa. Enggo ibahanNdu Israel jadi bangsaNdu seh rasa lalap, janah Kam Tuhan jadi Dibatana. E maka genduari, o Tuhan Dibata, sehkenlah rasa lalap kerina perpadanen si enggo ibahanNdu kerna aku ras kerna kesusurenku. Janah lakokenlah si enggo ikatakenNdu. GelarNdu si mbelin la banci lang terberita, janah rasa lalap bangsa-bangsa ngataken, 'Tuhan si Mada Kuasa e me Dibata Israel,' janah ipetetapNdu kinirajanku i bas sinursurku seh rasa lalap. Pang aku notoken pertotonku enda man baNdu, o Dibatangku. Sa enggo ipetangkasNdu kerina man bangku suruh-suruhenNdu, janah enggo ikatakenndu man bangku maka Kam erbahan kesusurenku jadi raja. O Tuhan, Kam kap Dibata, janah enggo ibahanNdu padan si mbelin man bangku. Mindo aku man baNdu, pasu-pasulah kesusurenku, maka terus ia ermeriah ukur i bas kiniulinndu. O Tuhan, Kam enggo masu-masu ia, e maka pasu-pasu e tetap tading bas ia rasa lalap. Terjeng jenda me kata Dibata. Mejuah-juah perpulungen kekelengen ni Tuhan, Syalom, selamat wari Minggu man banta kerinana. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda bengket kita ku bas Minggu Rogate, si ertina maka ertotolah. Ertotolah. Janah temata wari enda pe ngataken nina, ertoto ngataken bujur man Dibata. Ertoto ngataken bujur man Dibata. Ngerana kita kerna ngataken bujur tentu sada hal si labo mesera kal. Adi, si garis bawahi, adi memang i bas kegeluhenta mungkin kerina bagi niarapken. Bagi sura-sura, sehat, mejuah-juah, keluarga, anak-anakta, kemputa, ekonomita ras kerina ras si debanna. Si jadi persoalan adalah uga kita ngataken bujur i bas kegeluhenta ketika la bagi niarapken kita. Ketika persoalan bertubi-tubi reh nderpa kegeluhenta, seh maka nderkuhe pe lanai kita beluh, sangking enggo kerina gegehta i bas persoalan si man adapenta. Mungkin i bas paksa enda pe begitu banyak persoalan i bas pandemi COVID-19 enda. Begitu banyak rancangan si tuhuna si mungkin enggo siukurken. Mulai rancangan kai kin langkah-langkah si harus man kerjanken, baik dari segi pendanaan, baik dari pelaksanaan, kapan kita akan mengerjakan itu. Tapi erkiteken situasi e banci batal kerina. Dan mungkin e pe banci mengakibatkan kerugian yang besar ku bas tengah dirita, keluargata, usahata, si erbahanca timbul persoalan-persoalan. Uga kita bas paksa kesempaten e ngasup ngataken bujur. Ketika persoalan, masalah si la bagi ukurta la arapta jadi, reh ku bas tengah-tengah kegeluhen. Adi sungkun kita mungkin sengenda awal tahun 2020 la pernah kita terbayang situasi ini akan ada di tengah-tengah bangsata, i tengah-tengah kegeluhenta, zamanta. Tapi inilah realita enda me harus si man dalanenta. Janah arah enda kita erlajar uga kita ngataken bujur, janah erlajar kita arah pertoton Daud i bas paksa kesempaten enda. Kekelengen ni Tuhan, adi sinen i bas perenungenta i bas paksa enda, siidah je sada percakapan antara Daud ras Natan pada awalna, sekalak nabi, Nabi Natan. E maka, paksa si e Daud enggo kundul i bas kursi kinirajanna, ertina ia enggo menjadi raja, enggo menjadi posisina enggo sikap. E maka i bas situasi e, lit sada ketedehen i bas Daud, maka nina, adi sibaca ku bas ayat-ayat sebelumna, "Genduari aku enggo ringan i bas istana si mejile, tapi peti perpadanen e tetap i kemah." E maka lit sada ketedehen man Daud, maka peti perpadanen e ibahan min i bas rumah pertoton. Karena apa? Peti perpadanen adalah simbol kehadiran Dibata gegeh je igejapken. Kai kataken Nabi Natan i tupung paksa e, "Lakoken bagi kai si isurakenndu." E si ipeseh Nabi Natan ternyata kekelengen ni Tuhan. Bas perdalinenna, reh Dibata njumpai Nabi Natan. Katakenna, maka la kepeken si Daud enda, si ersura-sura mbangun rumah pertoton enda, la kepeken ia si suruh Dibata, la kepeken ia si pakeken Dibata. Janah kai si peseh Natan, kai si peseh Dibata nandangi Nabi Natan, e me si pesehna nandangi Daud. Ras renungenta enda siidah enda merupakan reaksi arah Daud i bas megi berita si peseh Dibata erkelangken Nabi Natan. Enda men oratenta, enda menjadi perenungenta selaku manusia. Reaksi, tindakan, langkah yang diambil oleh Daud ketika megi berita arah Dibata erkelangken Nabi Natan. Kai siidah kita? Ketika enggo bergina berita bahwa labo ia si mbangun rumah pertoton e, kai ndai jenda siidah? Daud lawes ia ku bas kemah perjumpan e, ertoto ia. E harus garis bawahi. Ketika la seh sura-surana, la seh niarapkenna, Daud la murkas, la merawa, la nembeh. Tapi kai si kerjakenna? Lawes ia, kundul ia, ertoto ia. Jarang jaman genduari enda, apalagi enggo kali powerna Daud enda. Jarang jelma genduari enda sidah kita la seh sura-surana, la lit kai pe nina. La lit belas-belasna. Tapi Daud kai sidah kita? Ertoto ia, reh ia jumpaina Tuhan. Janah kai sidah kita pengakuan enda? O Tuhan Dibata, aku ras keluargaku la metunggung ngaloken kai si enggo ibahanNdu man bangku. Daud menyadari betul siapa dia. Tandai Daud kal betul-betul ise ia. Karena apa? Padan si ibahan Dibata e, maka kesusurenna nge si ipakeken Tuhan guna mbangun Rumah Pertoton. Enda me si idah i bas paksa enda kekelengen ni Tuhan, reaksi si ibahan Daud i bas paksa e ketika megi berita arah Nabi Natan. Ertoto, turikenna, katakenna, "La aku metunggung, aku ras keluargaku la metunggung, Tuhan. Ndatken perkuah atendu e, ndatken keleng atendu e, ipehagandu aku seri ras bagi kalak si enggo mbelin." Luar biasa kal penggejapen Daud. Luar biasa kal si irasaken Daud tupung paksa e. Seh maka nina i bas ayat 18 kekelengen ni Tuhan, "Kai banci kukataken man bandu, tandaindu nge ise aku." Lanai tah Daud kai erbelas sangking luar biasana iakapna perbahanen Tuhan man bana. Memang la ia ipake Tuhan, la ia isuruh Tuhan guna mbangun pertoton e. Tapi kesusurenna, padan Dibata la berpindah, tapi ibereken man kesusurenna. Seh maka nina Daud, "Kai denga banci kukataken man bandu, Tuhan, tandaindu nge aku, tapi bage gia ipehagandu aku suruh-suruhenndu." Luar biasa penggejapen Daud kekelengen ni Tuhan. "Tandaindu aku, tapi ipehagandu aku, Tuhan." Daud menyadari betul siapa dia selaku manusia, si dem bas kekurangan, si dem i bas keterbatasan, tapi Tuhan mau memakai, Tuhan ersura-sura memperlengkapi, Tuhan ersura-sura makaiken kesusuren Daud. Itulah yang irasaken, si igejapken oleh Daud i bas paksa enda. Janah ikatakenna i bas paksa enda kekelengen ni Tuhan, "Peratenndu dingen sura-surandu nge si erbahanca si e jadi maka kerina banci mehaga, Tuhan." Maka kai si idah kita i bas paksa enda? Daud nuriken uga luar biasana kinimahakuasan, uga luar biasana perbahan Tuhan nandangi bangsa Israel ndarat bas taneh Mesir, seh maka kuasa, seh maka berita kerna Dibata e mbar i belang-belang doni. Igejapken Daud, irasaken Daud bas paksa kesempaten e, seh maka ikatakenna, "La lit ngasup bagi Kam ena Dibata. Kam kal ngenca Dibata si mbelin, si ngasup mpelawes kerina bangsa-bangsa gelah bangsandu, bangsa Israel e banci tading." Enda si ikataken, enda si ibelasken oleh Daud i bas paksa enda. E maka i bas pertoton enda kekelengen ni Tuhan kai si idah kita? Bas ayat 23. Kenca ibereken Dibata padan e ku bas keturunenna, ku bas susurenna, kai nina? Reh Daud mindo. Daud sadar bahwa ia labo metunggung, labo ia pantas, tapi ipetunggung Dibata i bas tengah-tengah kegeluhen. Maka tupung paksa e, Daud reh mindo, kai nina? E maka genduari, o Tuhan Dibata, sehkenlah, sehkenlah rasa lalap kerina perpadanen si enggo ibahanndu kerna aku ras kesusurenndu. Kerna aku ras kesusurenku, itu yang disampaikan, e si peseh oleh Daud tupung paksa kesempaten e. Daud mindo, gelah kai si padanken Tuhan, kai si janjiken Tuhan nandangi dirina ras keluargana ikerjaken, ilakoken Dibata. Karena apa? Dia tahu Allah itu Allah yang berkuasa, Allah yang selalu menepati janjinya, Allah yang selalu setia, Allah si pasti nehken kai kin enggo si padankenna. Maka katakenna nina, i bas paksa kesempaten enda, Kam, Tuhan Dibata si Mada Kuasa bangsa Israel, janah kai si enggo ipetetapndu pasti jadi. Enda si imani, enda si yakini. Janah ikataken i bas ayat 25, "Pang aku notoken pertotonku enda man bandu, o Dibatangku, sebab enggo ipetangkasNdu kerina man bangku suruh-suruhenNdu, janah enggo ikatakenNdu man bangku maka Kam erbahan kesusurenku jadi raja." Jadi kai si pindo Daud, kai si ikataken Daud i bas pertotonna si tuhuna adalah sesuatu si sue ras sura-sura Dibata, sesuatu si sue ras kehendak Tuhan. Maka Daud pang mindo. Kai si pindona e, memang kin enggo ibereken Dibata, memang kin enggo ipadanken Dibata. Janah ipetegas Daud kembali, "Mindo aku man bandu, pasu-pasulah kesusurenku, maka terus ia ermeriah ukur i bas kiniulinndu. O Tuhan, Kam enggo masu-masu ia, maka pasu-pasundu e tetap tading." E si ipindoken Daud. Gelah padan si itetapken Dibata e jadi ku bas kesusurenna. Janah kesusurenna tetap ermeriah ukur, tading i bas perpadanen e, janah tetap ndatken keleng ate si rehna i bas Dibata nari. Kekelengen ni Tuhan, arah renungen enda, bas paksa kesempaten enda alu temata ertoto ngataken bujur man Dibata. Kai dage kira-kira si banci ertina menjadi perenung-renungen man banta bas paksa enda, bas tengah-tengah kegeluhenta, i bas situasi si iadapi kita i bas paksa enda, i bas tekanan-tekanan si mungkin iadapi kita i bas sekitar kegeluhenta, ketidaknyamanan si iadapi kita bas genduari enda, uga kita ngasup ngataken bujur. Enda me ateta si ertina sipelajari bas paksa kesempaten enda. Sada hal si pertama si harus sipelajari kita adalah erlajar kita bagi Daud. Daud memiliki karakter biak si tuhu-tuhu kal harus iteladani kita. Daud memiliki karakter sipat si meteruk ukur. Meteruk ukur kap e, erkiteken kai tandaina bana. Ea, enda ia tandaina bana ise, aku la metunggung. Adi ukur-ukuri pe labo aku metunggung si tuhuna ndatken kerina kiniulin Tuhan. Tapi berekenNdu Tuhan, tandaina bana tangkas kal tahna ise ia bas kerina kegeluhenna. Bas la seh sura-surana e Daud la jungut-jungut, la ia merawa, la ia merampus, la ia ertina la rawaina pe Nabi Natan sebagai peseh berita e. Uga kita bas kegeluhenta enda ia. Uga kita bas tengah-tengah kegeluhenta pribadi lepas pribadi. Ketika lit sura-surata la tersehi, ketika kai si iarapken kita la tersehi, uga kita. Enggo kapndu mejile kal siban, enggo sipekeri kal, dana, materi, waktu kerina enggo sipekeri. Tap bas enggo kepekeri kal kerina e, ma bereken man banta dahin ndai. Kuakap, manusia yang wajar doni enda banci murkas. Daud punya kuasa, punya tahta, punya biaya, semuanya ada. Lit gegeh e, tapi la kam nina Dibata. Daud la kecewa, la ia murkas. Aku ras kam. Mari sungkun bas pusuhta. Ketika siakap tiba metunggung kal kita, tapi la kita je terpilih. Sedihnya itu di sini nina kin, sakitnya itu di sini nina kin. Memang la kari sicidahken, tapi ayo te gua pe enggo meringut. Tapi belajarlah kita bagi kai si kerjaken Daud i bas tengah-tengah kegeluhenna. Ketika lit sura-surana si mehuli e, ketika la tersehi kai si kerjakenna, ertoto ia, jumpaina Tuhan. Enda pe harusna bas dirita selaku kalak si erkiniteken. Orang yang ngasup ngataken bujur i bas kegeluhenna, si ngasup bas kegeluhenna ngataken bujur i bas kerina situasi adalah kalak si nandai Dibata. Kalak si tuhu tangkas penandaina, dewasa kinitekenna. Karena dia tahu rencana Tuhan itu jauh lebih baik i bas kerinana e. Enda ia i bas paksa kesempaten enda. Terlebih i bas paksa enda kekelengen ni Tuhan, bas situasi kai si adapi kita COVID-19 enda. Kuakap enggo lebih sada bulan si nanami kita, si lewati kita, di rumah saja nina enggo lebih sada bulan. Tah enggo mulai ngalah, tah enggo mulai gelisah, dan mungkin sudah mulai bertanya-tanya kapan ini akan berakhir. Lau mensungkunen, kerjaken baginta. Dahiken kai kin si banci kerjaken kita. Iya. Uga harus ibahan kita, lanai perlu ndarami ise si salah, ise si harusna ertina bertanggung jawab situasi, lanai. Tapi apa yang bisa kita lakukan? Darami kai kin sura-sura Tuhan i bas situasi e, enda harusna si kerjaken kita bagi Daud enda ndai. Bas la pe bagi arapenna kai jawapen e, dia memilih untuk berdoa. Bage pe kita. Amin pe lau pernah sipindo situasi enda. Amin pe lau pernah siarap situasi enda. Tapi belajarlah kita untuk mendengar kai sura-sura Tuhan, untuk melihat kai rencana Tuhan bas kerina situasi-situasi si jadi e. Uga maka banci sieteh? Tentuna arah kita ersada, rembak, ertoto man Dibata. Iya. Enda hal pertama si harus sipelajari kita bas paksa enda. Si peduaken adalah Daud ngejapken kai pe labo ia lebe-lebe Dibata. Daud la menuntut. Daud la merawa-rawa. Gejapna ka aku kenda kai ka pe labo nina. Enda si gejapken Daud i bas tengah-tengah kegeluhenna. Kita uga da bas tengah kegeluhenta. Mbue kal jelma dahndu, pantas kal kapna ia, ertina ndatken pasu-pasu. Pergermetken kari bas dirita, bas pribadita, keluargata, pantas. Karena apa? Kita merasa bahwa sudah sewajarna Tuhan masu-masu kita. Kita sudah merasa bahwa kita ena arusna kini pasu-pasu Dibata karena kita ini anakna. Daud betul-betul memiliki kerendahan hati, tandaina bana. Adi sitandai ka ndu kita, ma labo pang kita nuntut Dibata. Lang, la aku ras kam la pang nuntut Dibata, enggak. Enggak ada orang berani, karena kita mengenal siapa diri kita. Aku la ras keluargaku, kai nina Daud, aku ras keluargaku la metunggung ngaloken kai si bahanndu man bangku. Ukur-ukuri kekelengen ni Tuhan. Mulai kita tubuh, mulai kita erjabu ras bas paksa enda, uga ka ndu enggo buena keleng ate Tuhan jadi man banta. Metunggung kin ka ndu aku ras kam, adi nen kal biakta, adi nen kal perbahanenta, la kin harusna palu-palu ngedetken kita, la kin harusna rawa Dibata ngedetken kita. Tapi la ibere Dibata keleng atena, kesempaten, kiniulin, penampatna e lalap berekenna man banta. Daud betul-betul menandai dirinya. Tandaina bana, maka paksa enda mari introspeksi diri kita. Ma sitandai nge kita ise? Ma sieteh nge kita ise? Gelah ula kita nuntut lalap. Oh Tuhan, pasu-pasu enda aku. Oh Tuhan, pasu-pasu enda aku. Oh Tuhan, pasu tah kai deba. A sampai Z silaporken kerina lista. Enda ka, enda ka, enda ka, enda ka. Padahal ertoto pe kita bagi manuk naruhen. Dahndu susah ka e, nuntut saja, nuntut saja. Bayangken min kapndu, lit pagi si erdahinndu, nuntut saja la, dahinna la diatena. Dahndu naik nge tensita. Tapi Dibata la bage. Jangan-jangan i bas kerina waktu si enggo ibereken, misalna, enggo sada minggu sibagiken kertasta, misalna bage, ntah e saja pe labo kita setia. Dahndu, harus jadi perenung-renungen i bas paksa enda kekelengen ni Tuhan. Kai ndai sidah kita bas perenungenta i bas paksa kesempaten enda? Daud tandaina bana. Mari melihat, mengenal siapa kita. Enggo mbelin kal, enggo seh kal buena keleng ate Tuhan ndai, adi beligai, la terbeligai. E maka i bas si e kerina kataken bujurlah. Bujurlah ninta man Tuhan, aku si la metunggung, aku si harusna la ndatken si e kerina berekenndu Tuhan, bujur Tuhan. Elah ninta. Pengasupna denga kita pe ngelewati masa-masa enda, pengasupna kita pegegehina denga kita. Katakenlah bujur man Tuhan. E hal si peduaken si harus renungenken kita bas paksa enda. Si peteluken, nina bagenda, manusia hanya bisa melihat sejauh mata memandang. Ya, aku dahndu ngasa kai ngataken ce pintun gereja te jojo go labo lewat kuburna ngasa je ngenca pagi pasti kuidah. Karena terbatas. Tapi kai ndai sidah kita bas 1 Kronika enda ndai? Dibata ngasup melihat segala sesuatu langa jadi pe. Rancangan-rancangan enggo sikap ban Dibata, seh maka kesusuren Daud pe enggo persiapken Dibata jadi raja. E maka yakinilah, imanilah. Ini yang harus kita lihat bas pertoton Daud enda erlajar kita. Bahwa setiap rancangan ketetapan-ketetapan Dibata bas tengah-tengah kegeluhenta itu pasti yang terbaik. Iya. Daud mampu melihat bagaimana Tuhan berkarya pedarat bangsa Israel bas Mesir nari. Daud mampu melihat menggejapken uga kuasa Tuhan seh termurmur kal gelarna. Daud ngasup ngidah makana luar biasa pendahin Tuhan, maka banci inganina bangsa-bangsa, sada bangsa si ndube lit bangsa je tading, tapi ringan je bangsa pilihenna e kerina erkiteken kai? Gegeh Tuhan. Maka paksa enda pe kekelengen ni Tuhan, enda ka arusna menjadi bagian i bas kegeluhenta. Imani, yakinilah bas kegeluhenta pribadi lepas pribadi, bahwa Tuhan ini yang memegang jalan kehidupan kita. Dan setiap rancangan rencana Tuhan itu pasti jauh lebih baik. Karena aku hanya melihat sejauh mataku memandang, tapi Tuhan melihat jauh lebih dari apa yang kita pikirkan. Karena Allah selalu memberi selebih dari apa yang aku dan kam sanggup lakukan dan pikirkan i bas tengah-tengah kegeluhen enda. Si peempatken, si menjadi perenungen i bas paksa enda. Daud ngasup ngataken bujur perban tandaina Dibata. Allah itu Allah si setia bas padanNa, janjiNa, kai si ikatakenNa pasti jadi. Adi aku, banci denga kuingkari, ia lupa aku. Kam, banci denga. Manusia banci denga lupa, tapi Dibata setia bas padanNa. E maka enda kam jadi cikepenta, enda kam jadi iman bas kita, bahwa Dibata si erpadan guna ngkelengi kita bas tengah-tengah kegeluhenta, pasti nehken si terbaik. Belajarlah kita bagi kai ndai i bas ogenta Lukas 18. Mungkin bas paksa enda lit nge sura-surata langa tersehi, langa terrealisasi, ras mungkin langa bo sieteh ndigan terrealisasi. Tapi mari kita lihat uga kinisekseken. Kai ndai sidah kita meseksek nge sekalak diberu enda ndai. Seh maka nina ndai sekalak, kai nina ndai jenda ndai, sekalak hakim ndai, la pe aku erdibata, la pe aku erkeleng ate, gelah ula sempat rokna ayo kue, enggo me, kusampati aja ia. Itu yang dikatakan, itu yang dia sampaikan. Luar biasa kan? E maka bas paksa enda kekelengen ni Tuhan, amin pe langa bo tersehi sura-surata, arapenta kai kin si lit i bas kita bas tengah-tengah kegeluhenta. Mari terus berjuang dalam pertoton kita. Mari terus berjuang di dalam iman kita. Mari terus berjuang dalam setiap kehidupan kita. Gelah kai nina ndai temata, ertoto ngataken bujur man Dibata. Mbue kal hal si harusna banci sikataken bujur man Tuhan. Karena keleng atena ndauh lebih mbelin, ndauh lebih luar biasa asa kai si ngasup kita ngukurisa. Tetaplah setia, tetaplah berdoa, amin pe langa bo sieteh katawari jawapen toto e reh man banta. Mesekseklah kita. Janah kai nina bas invokasiota, adi ertoto atendu, bengketlah ku bas kamarndu, eruk pintundu, janah ertoto man Dibata si la idahndu e, Dibata si ngidah perbahanenndu mereken upah man bandu. Dibata si merekenca, sue ras waktu ketetapen Dibata. Ini juga yang diimani oleh Daud. Bas waktu padan si tetapkenndu e Tuhan jadi pagi kerina, bagelah ninta bas dirinta. Maka ngasup kita ngataken bujur man Tuhan i bas kegeluhenta. Dage kekelengen ni Tuhan, rikut kerenungenta enda ndai. Ertoto ngataken bujur man Tuhan. Ertoto e adalah ibarat sada oksigen. Adi oksigen la lit bas dirita, mate kita. Kalak si erkiniteken adi la ia ertoto situhuna mate secara kiniteken. E maka teruslah membangun hubungan dengan Tuhan, karena dengan begitu kita akan masuk ngataken bujur amin pe la bagi arapta kai jadi. Karena apa? Kita selalu mampu melihat sesuatu yang baik dari sesuatu hal yang terjadi dalam hidup kita. Karena kita selalu mampu melihat ada sesuatu yang jauh, yang lebih baik yang disediakan Tuhan dalam kehidupan kita. Maka bas Minggu Rogate enda, mari kita merenungkan kebaikan-kebaikan kai Tuhan si enggo berekenNa man banta. Pasti, ketika kita melihat, ketika kita merasakan reh nina bas pusuhta, "Bujur Tuhan, mbelin kal enggo keleng atendu e. Pengasupndu aku, berekenndu gegeh man bangku." Maka bas paksa enda kekelengen ni Tuhan, mari radu ras kita ertoto, mari kita radu ras mindo pergegehi dirita, gelah ngasup kita ndalani wari-warita. Karena adi sibaca-baca, nggak ada yang bisa memprediksi apa yang jadi. La lit si ngasup memprediksi kapan ini berakhir, la lit. E maka kita ngenca mpegegehi dirita, keluargata ras si deban-si debanna. Termasuk secara rohani kita ngenca banci pegegehisa. Gelah ola kita kote bene, lunglai nage, lanai ergegeh. Tapi adi tetap kita ersada, ngerembakken dirita ras Tuhan, kita akan terus mampu memiliki kekuatan untuk berjuang dalam kehidupan kita. Imanilah bagi Daud. Bagaimana dia yakin percaya bahwa padan Tuhan e pasti sehkenna. Bage pe bas kita. Padan Tuhan e pasti sehkenna man banta. Man kalak si ernalem. Man kalak si ernalem man Tuhan pasti pekena-kenana, pasti jaga gawalina, pasti iberekenna si terbaik. Tapi sue ras waktu ketetapan Tuhan. Jadi kekelengen ni Tuhan, enda me akap kami si banci jadi pergegeh man banta i bas Minggu Rogate enda. Selamat ertoto, selamat mempersiapkan prapekan doa, seh ku bas pekan doa kari. Setialah kita, begegehlah kita, pakai setiap waktu itu untuk bergumul, berjumpa dengan Tuhan. Karena di situ kita akan mampu mendapatkan kekuatan yang sesungguhnya. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Dibata si Mada Kuasa, si dem i bas keleng ate, bujur Tuhan i bas paksa enda. I bas kataNdu si enggo iorati kami. Bujur Tuhan, i bas mbelinna kal pasu-pasu si enggo icidahkenNdu. La kal terbeligai kami, Bapa. Amin pe situasi bangsa, negara kami, dem i bas perbeben erkiteken pandemi COVID-19. Tapi Tuhan, tetap denga idah kami tangkas kal pasu-pasu ras keleng ateNdu. PengasupNdu kami, cukupkenNdu kerina keperlun kegeluhen kami, ikelengiNdu kami, iarak-arak ras tetap itemaniNdu. Bujur kal i bas si e, Bapa. Tetaplah kuasa Kesah Si Badia si ngajari kami, gelah geluh kami tetap ngasup ngataken bujur i bas si uga pana pe. Endam pengarapen kami, endam pertoton kami, i bas gelar Tuhan Yesus ertoto kami bandu. Amin. Mari radu ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh duru si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken i kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jena reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh kita paksana ngendesken persembahenta. Kata Dibata i bas kita ngendesken persembahen nina Masmur 125 ayat 1 seh 2. Kalak si ernalem man Tuhan bali kap ras deleng Sion, nteguh ia, la mugur-ugur dingen la terpesiar rasa lalap bali ras deleng-deleng sekelewet Jerusalem, bage pe pengeleweti Tuhan bangsana genduari nari seh rasa lalap. Tupung si pulung persembahenta, mari radu ras kita rende Kitab Ende-endenta 354. Mari ras kita ertoto kerna persembahen ras doa syafaatta, ertoto kita. Dibata si mada kerina kegeluhen kami, kataken kami bujur bandu. Sebab i bas warindu si badia enda Tuhan, tergejap denga man kami keleng ate Tuhan, pasu-pasu Tuhan. Maka banci denga pe kami mpepulung kerina persembahen kami bekas pemasu-masun Tuhan. E maka Kamlah tetap si masu-masu persembahen enda gelah banci ipakeken guna kemulian gelarNdu i tengah-tengah gereja, janah i tengah-tengah doni enda. Ertoto kami bas paksa enda Tuhan, Kam tetap si masu-masu kerina perpulungenNdu. Pegegehi, sampati, arah-arah Bapa i bas kerina ndalani wari-wari. I bas erbage-bage tantangen kegeluhen Tuhan hadir, nampati kerina perpulungenNdu gelah banci Bapa menang i bas persoalen, janah teridah maka kami enda anak-anak Tuhan si tetap ipelimbarui Tuhan katawari paksa pe. Pasu-pasu kerina pendahin, kesehaten keluarga, anak-anak, gelah i bas pemasu-masuNdu e Tuhan, tetap terpuji termulia Kam. Ertoto pe kami kerna situasi tengah-tengah bangsa kami. Tuhan, Kam ngenca si ngasup ngelawat. Kam ngenca ngasup erdahin i bas kerina situasi bangsa res negara kami. Gelah i bas pandemi COVID-19 enda, Tuhan, banci tuhu-tuhu, Bapa, banci teratasi, janah banci tuhu-tuhu, Tuhan, terlewati kami bas kerina masa. Pasu-pasu kerina tim medis si pakeken Tuhan guna maba kiniulin, guna berjuang mereken perawatan si terbaik man kerina anak-anakNdu si enggo positif COVID-19 enda. Pegagahindu ya Bapa, berekenndu kesabaren, sukacita guna ngelai anak-anakNdu. Rikut ras keluargana pe jujurindu Tuhan, gelah ia pe ngasup tetap ernalem erpengendes man Tuhan. Pasu-pasu pe kerina pemerintahan kami, presiden kami Bapa, rikut ras kerina wakil ras jajarenna kerina Tuhan. Rikut ras kerina kebijaken si ibahanna Bapa, gelah tuhu-tuhu kebijaken e terrealisasi alu mehuli seh ku bas daerah-daerah. Gelah tuhu-tuhu Bapa tersampat anak-anakNdu si tuhu-tuhu membutuhken kerina bantuan si enggo ibereken pemerintahan kami. Pasu-pasu kerina si ikut buat bagin. Bereken hikmat kepentaren si rehna bas Tuhan nari, bereken kinimbiaren Tuhan. Gelah i bas si Tuhan teridah tuhu-tuhu pengkelengi ras pengarak-ngarak Tuhan arah tan-tan anak-anak Tuhan si pakeken Tuhan. Bage pe Tuhan ertoto kami kerna gerejaNdu. Tetaplah Bapa pasu-pasu. Gelah tuhu-tuhu gerejaNdu Tuhan banci tetap jadi saluran berkat arah kerina perpulungenNdu, arah kerina pelayanan si banci kerjaken kami pe. Pasu-pasu Tuhan, gelah i bas si pe tetap termulia gelarNdu saja. Tek kami Bapa, bas kerina kegeluhen kami, Tuhan hadir, nemani nampati kami, katawari paksa pe. Enda me dage pengarapen, pertoton kami Tuhan, ngaku kami Bapa, mbue kal kekurangen kami, ampuni kami, gelah metunggung kami igelari anakNdu. Erpengendes kami ku bas tanNdu. I bas sada gelar, Tuhan kami, Yesus Kristus si mada kegeluhen kami, ninta alu radu ras erbahan pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percoban, tapi olangilah kami bas duru letna nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Geluhkenlah geluhndu i bas pertoton, Dibata ndengkehken pertotonndu, jenari alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, tetap isehken kami bujur man baNdu, Bapa, erkite-kiteken i bas wari si sendah enda pe enggo ka banci idalanken kami ibadah kami alu mehuli, erkiteken Kam si ngarak-ngarak kami. Ertoto kami paksa enda pe, Bapa, maka Kam pe si masu-masu kataNdu si enggo ialoken kami ndai arah serayanNdu. Gelah kata si ipesehna e pe, Bapa, ngasup kami ndalankenca erkiteken Kam si mpegegehi kami. Rikut pe pasu-pasuNdu kami kerina, Bapa. Man kemahenNdu, rikut pe si ikut muat bagin i bas kebaktin bas wari enda. Pasu-pasuNdu kerinana, Bapa, bage pe man kerina jabu-jabu si ndalanken ibadah kerinana pe, Tuhan, keleng ateNdu la kap erleka i bas kami nari kerinana. Temani kami, Tuhan, i bas kami ndalani kegeluhen kami enda. Gelah alu bage, Bapa, ikecap kami tuhu-tuhu Kekelengenndu erbahan kami megegeh ndalani kerinana kegeluhen kami. Enda me pertoton kami, Bapa, endesken kami kerina ku bas tan kekelengenndu, i bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin.